Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 2025, 6 mac, bicibbar, fulic adde siyasi aiyéniya, toi añí kemp kuri tu Zahid Hussain Ahmed de, toi ar gór gam bái félaiya, Numainna, siyasi 2 lombor gua, baade mazi tazi eriya. Iín aiyóre añár gór gam bái félaiya, gór óilde iyana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore juma mubarak. Allah taala hár maa boinain baf báiyain onora beggúnore juma foraiyé buli ore acá gorir, alhamdulillah, cukuriya. Allah pakor beca beci cukuriya gorir. Tóile aijja yó onorar muúntu kessú zoruriya update hoiyum buli ore acá gorir, Rohingyar update. Tóile aijja muhim kessú hotá onorare hoó zaibo. Onora cúndor gorí fúniba buli ore acá gorir. Tóile Bangladecor kemottu kessú hotá de faraiyé, iín ó añí onorare hoiyum. Ar eçé duniyar international media ttu hoiyóre buli hoi kessú hotá tuli dóijje Western News or babote, iínor babote kessú hotá hoiyum. Toi onorare kessú hotá detail onorare daháiyum, onora cúndor gorí ore fúni fariba. Tóile báiyain cúndor gorí ore hámica fottín fúnode murubbi ókkol onora cúndor gorí fúniba buli ore acá gorí. Yián to cúruttu tuáñrare video ekkán daháiyi de, onora sai faijjó, fúni faijjó. Tóile yián hotá, yián video ana gella fore, tula gella fore, kessú mani nai, asé. Hotá buzí faijjó né? Toi hotá lamba no goríyum, bari gorí, duniyar hóbor kessú olfo gorí, bari gorí hoiyum, baade Rohingyar update, Western News ottu kessú hotá hoiyé de iínor babote, itara iín hoór gella kiyólla hoódde iín onorare tuli dóijjum buli ore acá gorir. Ar ziín niki gór kada báñgi félaiye hoódde ya, toi iín kiyólla báñgi de iín ó añí onorare hotá lamattú fúnaiyum, hoiyum, nize hoiyum. No? Cukuriya gorí, añí hotá lamba no gorí, duniyar international media hísabe bari gorí ore onorare kessú Iran edde Israel babote bari gorí di, 1 minit, 1.5 minit añí hotá hoiyum, beci no hoiyum, báiyain, baade Rohingyar gun cúru goijjum. Tóile báiyain, ehón Iran edde marer Israel yó beca beci guñça 30 cán, 40 cán pilin de asé, Iran hái félaiye buli hoór, fúçai di félaiye en hoór. Toi ar Israel yó héndilla Iranor dhoóñr dhoóñr héndilla beca beci maijjé de héntu kessú fúitte kessú de asé fúçai félaiye, héndilla kessú update uçí aiyér. Ar de asé Cina, baade Amerika, itara ar motto miliyóre de asé ceasefire goríbolla, larari tiya goráibolla tara bondo sóri de iín de asé héndilla website or mazé dahá zar. Báiyain, ceasefire gorón mani larari tiya gorón. Larai hono aijjó no tiya gorá, Irane yó marer, Israel yó marer. Hotá buzí né, Iranore Israel kessú gorí no farer, Irane ziín marer híin entu kessú golor goi, kessú fúçer, kessú fúçai feler, fotór mazé, eddekor mazé. Te hás gorí ore ceasefire goríbolla yó tara beci mojbur ói giyé. Toi hás gorí Irane hoitó sádde añára ceasefire honilla óile goijjum de, honilla goijjí gile bari gorí onorare buzái di dibo. Ceasefire honilla goijjí gile tottú zindegi bór Folostinor mazé zedún maa boin bañdí izzot dóri izzot ín beggún edi fela foribó, ar Folostinor tutottú neeli zaga foribó, héen hoiyóre Irane sual goijjé. Hotá buzí faijjó né? Te tolla báiyain, duniyair mazé mara hoó de yián beci hóraf jinis, marile rasta beggún neeli zaga de, no marile rasta honottor mazé no aiyé. Te aijja Sina fada no fada bande to Iranor maijjé mottor ya ceasefire dibolla toiyar ói giyé goi. Hotá buzí faijjó né? Ya yó Rohingya yó héndilla zodi fada no fada bande no marile Mog bagire honottor mazé mamela ín hól óibo de yián dahá no zar. Tóile añí yala hotá barir mazé yián eddur, Iran edde Israelor masalar mazé yián eddur lamba ói zaibo, kiyólla nizor no ói zaiba. Ar yar Rohingyar ekula yi báiyain kessú hotá hoibolla onorare aiccí, Rohingyar halotor babote. Onora ziín niki Bangladecor diyar uore murubbi ókkole ham gorór, iín ki Rohingyalla faida ór ki nuksan ór, iín añí onorare clear gorí diyum. Ar tuáñrar zoriya Rohingyar uore hondilla nam ókkol aiyé de iín añí clear gorí diyum. Añí nam no loiyum báiyain, tuáñra héçe ki ki goijjó, ki ki no goró, iín beggún uçí aái zaiboi. Te añí aste aste fúnaiyóre tuáñrare detail zodi hoódde óile onora buzí faribá. Tóile yián to dui ek din ódde onora beca beci meeting ókkol goijjó, duwá sairgwá Bangladecor camp or mazé meeting goijjó. Meeting gor ze mottor mazé meeting goró, goto hailla hoite hoite aijja de asé ar mottor hotá neli aigiyói. Tuáñra meeting goribá, meeting goriyóre furaite furaite ar zan hoçé gór asé, hoçé duan asé, iínoré baijjaiyóre báñgi felaibá, héen hoilam de, yá fúañti mate neli aiccé, hotá añárar sóiyi né gollot, yá neli asó. Tuáñra meeting goróde, honnár mazé ARSA-r gór asé, honnár mazé hozon ARSA-r fuain asé, iín goríbolla goróde. Tuáñra abar hono misá hotá hoiyé né? Tuáñra ar mottor ulda sulda hoi no faribá. Honikka nam no loi, tuáñra meeting goijjó de murubbi ókkol zetará asó, etarare hoitó saidde tuáñra ziín niki meeting goijjó cúruttu tuáñrare dahái no, bidi bikkán fúnai no. ARSA de tolla ARSA-r gór gan zaiyóre hone hone báñgi felaiyé de, híinor detail añí lamattú hone eggúa Bangladecor camp ottu ók, zentu ók, BDB de fáçaiye, hotá de fáçaiye, clip añí yiánore de asé onorare fúnai, fúnaile onora buzí faribá. Sal hara gorí furiba lamattú Western News or kessú babote yián hoiyé óile onorare añí kessú hotá hoiyum. No? Niki BDB mazé abas di, ibar nam Zahid, mor báiye. Buzí faijjó na? Ziba gór báñgiye, iba Edmazi Rofik Rasid Omor. Edmazi, ziba niki Hafez Zubair buli hoito, Hafez Zubairor bái. Edmazi Rofik. Siyasi loiyóre, fulic loiyóre, zaiyóre, enga ARSA-giri gorédde, ARSA-giri goijjé de, inor gór gór báñgi fele diriya. Kempot mazé. Tóile ehón kempot to ode Mog bagi to ar hóraf ói giyói. Tóile mor bái en Allahu alame zane, hon dóronor ki sole de yián. Ede boithok ode fúni de ARSA loi ARSU loi, yari loi, mahas loi re buji. Bangladecor APF fulice dui nombor ARSA-re, dui nombor siyasiye, koumor ador gore, muhabbot gore buli hoór, bidi mazé fúniyo. Toi e hotá hoito saidde ki, Hafez Zubairor bái Rofik Edmazi, Rasid Omor, tóile kemp kurin mazé zaiyóre Zahidor gór iín báñgi feliya, báñgi felaiyé ri. Buzí faijjó na? Edmazi Rofik, Rasid Omor, Hafez Zubairor bái. Toi yián fura koume ki buzó, ki báfo sógoi. Toi ehón kempot mazé ode Mog bagi uçí giyói. Rasid Omor manúic, Rofik ziba buli hoó, inde Mog bagi ode. Buzí faijjó na? Rasid Omor manúic ode Mog bagi. Rasid Omor manúic ode Mog bagi. Hafez Zubairor bái. Hafez Zubairor bái Rofik Edmazi. Dui nombor ICD daki. Fulic daki ore, kemp kuri Zahidor gór iín báñgi fele diriya, báñgi felaiyé ri. Mor bái yián Bangladecor refugee kempot, Borma, Malaysia, Saudi Arab, America, Europe mazé Rohingya loi guzorot, ei bul guzora guzorot bái. Buzí faijjó na? Mog bagi Arkanot. Ehón kempot mazé Mog bagir main gura Arkanot. Kempor bútore, Bangladecor kempor bútore. Rasid Omor, Edmazi Rofik Tofik, Hafez Zubairor bái, Edmazi Rofik hodin Rasid Omor elakar Mog bagir main gura. Buzí faijjó na? Ín Mog bagir main gura. Rasid Omor, Edmazi Rofik, kemp kurir. Kemp kurir, Rasid Omor, Edmazi Rofik, Hafez Zubairor bái. Ín óilde ek lombor Mog bagir main gura. Mog bagi Arkanot lorai goille ki óibo? Bangladecor refugee kempottún ARSA hondin faradde, hondin no faradde, hondin Arkanottún aibo de. Rasid Omor, Edmazi Rofik ziba asé kemp kurir mazé, dinor hóbor dine zanai fare, dinor hóbor dine, sekendor hóbor sekende zana. Bangladecor refugee kempor mazé zodó Rohingya asó, ó bazi ókkol, tuáñra ín aijjó ki deikkó, ki fúnor? Buzí faijjó na? Main Mog bagir dena de baf, Mog bagir falok kuan óilde Rasid Omor elakar kemp kurir mazé Edmazi Rofik tara, Hafez Zubairor bái tara ín. Óta kemp kurir mazé dui lombor siyasi daki fulic mazé iyóre gór báñgi de fúnor na? Tóile ARSA-r fuain Bangladecottún Bormat hondin zaibo, hondin no zaibo de. Ín zora zora beggín lagai de, beggín zana. Edmazi Rofik, Rasid Omor kemp kurir, Hafez Zubairor bái. Aijjó Ruáingga ene óri foijjé, óri foijjé, cúru óiye biccá duñr de Ruáingga. Ei yiánor harone añára Ruáingga hókkor mar ói zagói de. Ziín niki koumor ducmon asé, Islamor ducmon asé, Yohúdi Nasara mot faile asé loiyóre, ekota asé tuáñra, kotol gorí no féle. Allar Kuranot asé buli hoó ni, sabbe munafek, jasus, iín duniyaittú fúrai félon. Ruáingga iín no fúraibo, gom no fúrai féle de. Buzí faijjó né? Rasidongor ek mazi Rofik, Háfez Zubairor bái. Buzí faijjó né? Ek lombor Mog bagir men guru óilde iín, Rasidongor elakar manúic. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Ze uggwá báiye de asé Bangladecor kempottú kessú hotá de beçaiye, onora fúni faijjó no? Tóile iín añára banai banai hoói de no. Añára héntu detail zendilla de beçai héndilla onorar mottú tuli didi. Tuáñrare goto hailla bidi tin tuille hín hoiyí añí. Tuáñra mitin furaite furaite ARSA hoçé asé, ARSA duainna hoçé asé, ARSA bazar goijjé de hoçé asé, hín tuáñra mariyóre hámaká gór bañdí diba, noóile mariba. Hén hoilam de fúañti fúañti neeli aiccí. Ontú mitin goijjé furaiyé no, ontú ARSA r gór hoçé asé, engoi baijje fulic loi zai, siyasi loi zaiyóre, hon Zubair buli hoór, hon Rofik buli hoór, dekó to hén mazi né ki mazi, kemp kurir maze. Deikkó to onora, há? Te tuáñrar hono iín goríbolla hán asó? Ar añárar Rohingyar, Arakan Rohingya Salvation Army, army manúice za bole ere, kiyólla dóde ere? Gada há dite dóde niki tarare? Yá kam hoiyé no, hotá bari bari gorí hoi, onora fúinno. Tóile yala, añí detail or mazé aiyí, yián to Western News hoódde, yiánor babote kessú hotá tuli dóijje, ziín niki Bangladecor mazé ítara eçé fothó lagaiyé de, ARSA adde ARSU r fothó lagaiyé. No? Eçé fothó lagaiyé de ARSA adde ARSU r. Toi eçé ki hoitó saádde héen hoitó gile, añí onoráre clear gorí, onoráre buzónto gorí hoi. Ego thaikkai re Muslim lana kaimya France on e jombole ICG sedimbe hobor mani, Western News hoódde híbattu eçé lekíyore mani siña gorí di di kiyén goitté gile hoiyé de hare. Iín hoiyé de, tuáñrare hoiyé de no. Duniyar muúntu hoiyé de hare, Mog bagi ziín asé, Mog bagire hoiyé de. Te ki hoiyé de? Hoile yá cúndor gorí fúno, damakor sáte fúno. Ziín niki fet baijjá bangoror, eçé Bangladecor kemor mazé fet baijjá bangoror dua. Aijja 8 9 bosór ba miting gorí gorí fet baijjá bangoror de, fet baijjá de ki inor giyani ele diya. Tuáñra elóm dór no, tuáñra foriso, Western News ottú click diyam foriso. Ítara hoódde ki Bangladecor kemor mazé, Bangladecor címar ziín niki Koksabazar elakar mazé, ziín niki ítara Musolin lana kempor Rohingya ókkole ziíne niki hátiyar dóriyore, hátiyar dóri manúic ókkol, gura gara manúic ókkol, Rohingya ókkol beggún miliyore Arkanor mazé Mog bagi, ítara ar Mog bagi no hoór, añára hoóidde Mog bagi. Mog bagire maribólla tara toiyari. Toi tuáñra híyanor mazé Mog bagi ziín asó, híin húciyar ói zagói híyan hoódde. Musolin lana kemp ókkol tara beggún miliyore, tara bicí miting ókkol gore, tarar hálot bicí hóraf, tarar hálot bicí sure, tuáñra zar zar bote tete húciyar ói zagói. Héen hoódde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra Rohingyare ki faida gorór miting gorí, ki nuksan gorór, yián nizore nize buzí sóko. Yián tuille de hoçé goitté gile Western News or mazé tuille. Yián International Crisis Group, ICG mazé, ICG media ibá ttu leikké, siña gorí diyan goddúa tuille de. Toi yá tuáñra bála gorí yóre motamuti ziín niki Bangladecor kemor mazé ziín niki miting ókkol gorór, hétara cúndor gorí fúinno. Aró hoitó saádde ki héen goitté gile ziyán niki Bangladec edde Bormar Arkanor bútore, címar bútore ziín niki hoijja hozzat óil, iínor babote Bangladec loiyóre, Mog bagi loiyóre kessú hotá tara milamici solasol accíl de, iínore hóraf gorí di félibálla. Ítara de asé mamala iín gorédde, ítara de asé Mog bagire maribálla, ítara beca beci toiyari de goi, ó Mog bagi, tuáñra húciyar ói zagói, héen hoiyóre duniyar moddé tuli diyé. Tóile yát iín gorón mani iín tuáñra ziín niki Mog bagir lead gorédde ziín asé, Western News or bazá di, International Crisis Group or bazá di, iín hotá ókkol lekédde manúic ókkol asé. Tóile aññí buzídde zibá Western News asé, ibá Mog bagir news. Ítara lekí diyó fare, Hotá buzí faijjó né? Tuáñra eçé hórkot gorónor zoriya, Bangladecór kemor mazé miting gorónor zoriya, miting goríyore kessú honó goró diyo no, 8 bosór, 8 bosór mahamotto goijjó miting. Te baade kiyé zindabad kor, mani ki Abdul agedde commander bonibolla, leader bonibolla, Mohibullar de mari félaiye tuáñra. Ya Mohibullar bodole areggwá leader bana na, falana zindabad, dasana zindabad, falana zindabad. Nam hoó no forer, nam hoile amottú manúic dóri di tuwa diba. Hotá buzí né? Corom lagon za tuáñrattú. Tuáñrattú corom, tuáñrattú corom hoçé asé de? Kiyólla corom asé de tuáñra? Tuáñra goto hailla miting goijjó, aijja manúic maitté de beçaiyo. Siyasi loiyóre, fulic loi dóriyóre, arasa goijjó buli gor gam báñgi do. Te iín misá hotá hoiyé de ni? Bangladecór kemottú hotá ziín hoiyé, ziín tuli diyé, ziín gor báñgi diyé, iín dahá diyé, iín misá hotá hoiyé de né? Hotá añára hoó de iín, Kuran hádis sábai bangor hoóin de bettá zindigi no zaibo, zeto kelandar gola goi, zeto zindabad mariyo mara goi, iín koume tuáñrar gún biccác no zaibo, tuáñrar bútore sáf dahá no zar de tolla. Hotá buijjó né? Gono gono giya giya torhari marar din añára dekí sóge. Direct live proof daháilam de tuáñrare iya. Honnán mazé ki hoó, hone ki hoó de iín hoilé BDB cúruttu thaniyóre bek aram motto friendly fúni saiyo. Hóbor lotte be cúruttu ki fúnai de deikkó onora. Há? Cúndor gorí fúniyóre matá damagar mazé loiyó. Tuáñra górot de ki Ruáingalla bála ór, ki hóraf ór, nizere nize buzí zagói. Tuáñrar fikir Ontu Mog bagir ziín lead gorér, Mog bagir Ruáingar leader ziín mille, híin loi mili, ete dhoilla bodhoilla hotá ókkol iín beggún niyala diye, Arkanor mazé zibá hókkor jamat asé, ibáre asé, dhéngco goríbolla tuáñra fikir goródde. Buzí faijjó né? Tuáñra eçé de asé miting goríba, Bormar Arkanor mazé Mogor de asé cúd dóri beggún niyala félaiba, ar mottó halla gorór goríba, tuáñra mottó duniya social media mazé lekíba de ki, ARSA dóriya koum eçé táke no, oçé Mog bagiye deké, tuáñra de asé eçé miting goródde, iín tuáñra miting goródde eçé, ó de last ARSA, RSO hén goiyóre lekíba, mentor kintu goçé Arkanor bútore ham goródde hon tará, uitará ó de mori zargói de hítara, ítara zan de mal fúrai féle de tará, tuáñra eçé nam loiyóre boi tákor. Há? Tuáñra eçé de asé cúndor gorí, ere miting gorí gorí, miting gorí gorí, duniyai tuli dibo, kessú honó ekkán, honíkkar uggwá honó kutti kurar bal háijja diyo nai. Toi last ot namman fidor uore uitará háraf bana, uitará nozoror uore tuli dibolla, tuáñra itarare háraf banai felibolla, terrorist banai felibolla, tuáñra fikir iín goródde. Iín añára beggún bála gorí zani. Añára age bout tuáñrar politics iín añára beci bála gorí zani. Buijjó né? Tuáñra duniyar muúntu, duniyar maincóre, duniyar Ruáingga beggúnore yián no hoiyó de, añáráre support goró, añárar to leader nai, añárar to leader zibá asé, ibá, oçé tuáñra beggún miliyóre gola diyo. Bangladecor sorkar loi ore tuáñra Ruáingga ziíne lead goró, ziín murubbi ókkolor, ziín soiya ókkolor, ar bidecor mazé zaiyóre boi boi soiya leader ókkolor, añára tuáñra soiya leader iín no mani. Añárar to leader asé, añárar to tuáñrar dilla leader iín no lager. Añárar to tuáñrar kiyólla lager de, tuáñrar leader kiyólla lager de, tuáñrare añárar fuaindóre mara cíkaiyé de, añárare giya, átiyar dóra cíkaiyé de, tuáñrare añárar to leader bana forer de. Tuáñrar beçi fuain loi tuáñra héçe hez goror, tuáñra héçe bidecor mazé cúndor gorí neçi neçi. Tuáñrare kiyólla añárar to leader bana forer. Hon ókkolor hotá hoódde, tuáñrare leader bana de, tuáñrare ziín niki funda fuain zor lok fuain asé, hétarare leader bana de. Añára tuáñrare leader no mani. Añárar to only leader uggwá ibá zedin mori fúrai zagói, baade tarfor ar uggwá tuliyum leader. Añárar to tuáñrare leader kiyólla bana forer de. Tuáñra dóri ya duniyar international media to ói aiyér. Tuáñra zeilla meeting goijjó, héilla goijjó na ekka. Ótoto Mog bagire mala haçai dor. Baade ARSA r gór haça asé, hín tuwai tuwai maror. Baade ARSA r hoçé bazar dile hín maror. Te hín goror dile tuáñra to no goror, añára dekí, dekí de hín no hoitam na. Hé, tuáñrar faida hín na, tuáñrar meeting goror faida, baade ARSA r gór gumba belot, duniyar international crisis group zibá ICG asé, héntu asé tuáñra Mog bagire maitta zar buli hoi duniyar muúntu ciña goron. Tuáñra hono Bangladecor camp sári hono zindigi no zaiba. Tuáñra leader ókkol ot zaiba né? Añárar leader de Arkanor bútore, zongolor bútore accíl de 8 bosór, 9 bosór. Tuáñra gila na 8 bosór, 9 bosór zongolor bútore táito? Ekkuare ocúk aiyóre, tuáñra ocúk loi cómi aiyóre, tattú ibáttu zaiye fore, tuáñra cúndor gorí milaiyóre, bail diyóre, loi zaiyóre, ziyól gola diyóre, bada maccá kuñror uggwá mari diyóre, niki re? Kule no mara ba. Are ki dawat dara? Te kiyólla are manúic maitté dawat de tuáñra? Tuáñra hín zimma loiya hon na? Fura camp ot zimma loiya hon na? ARSA r manúic marer de hín kiyólla tuáñra to tuli no faro? ARSA r gór báñgi fele de hín kiyólla tuli no faro? Mane ki? Bana tuáñra lidar óiye, tuáñra murubbi óiye, tuáñra folana óiye, bana hotá tuáñrar gún fúni fúni tákon niki? Tuáñrar gún fúni óre faida óito na, tuáñrar gún fúni óre gar fiçor uore bari uçí der, bari uçí der yala. Yá Mog bagire huciyar gorí diyo. Tuáñra Mog bagire huciyar gorí kiyólla diya foré? Tuáñra eçé miting goró de, eçé ta deké niki? Tuáñra entú cúndor gorí, cúndor clear gorí, hone ki gorór, hone ki no gorór, ARSA hoótta aiyér, hoótta no aiyér, ARSA fuain hoótta zar, hoótta no zar, beggún tuáñra Mog bagire cúndor gorí lagai dór. Entú Mog bagire fuañti fuañti malo añçai dór, malo háiddo, soil de fedór, tel de fedór, dail de fedór, bade luwa de fedór, cement de fedór, í tuáñra de fedór de no ni? Ar moto koumor muúntu ere manúic fútun dola gorí ere support loibolla kiyólla miting goró de tuáñra? Há? Miting kiyólla goró de tuáñra? Hotá hoóidde yián gollot óile live proof di tuáñrare. Kemp 20r mazé ARSA boi goijjé buli hoóire gór gam báñgi félai de, siyasi de feçaiyóre gór báñgi félai de, tuáñra de feçaiyó de hoó. Noóile tuáñra hínore abas tuilta. Western News ottú click gorí yián cúndor gorí, bála gorí, power Sharma diyére fori sógoi. Buijjó né? Click gorí yián fori sógoi. International ICC Crisis Group ziba ICJ asé, ibar mazé click gorí só. Damak lagai di só. Ítara hoó de né, ziyán niki ekkán Mog bagir loiyóre Bangladec loi ekkán relation accíl, yián tara hóraf gorí ulibolla gorér, gorér né? Beci bála hotá. Buzí faijjó né? Gorót de endilla goillé Bangladeci yó dibi, tuáñra zage Bangladecre beran no nela. Moómikká cúndor gorí báfi báfi goijjó hamin. Tuáñra kessú goríba de no, tuáñrar fikir óilde, aññí tuáñrare hámica hoói bái, enkella añárar hotá tuáñrattú gom no laibo, añára hóraf, añára de asé ettefak óite no dirim hoibó. Kiyólla hoór né, añára hotá híin hoilé mottor, ítara de asé koumor cánti de hoóde, ítara no saán hoiba. Tuáñra híin cánti goródde niki? Ontú miting gorí diba, ontú ARSA buli hoiyóre dóriyóre, dórile dóra diba, gór gam báñgi félaiba, en bari zahale tuáñra gór gam kiyólla báñgi diya óiye de. Tuáñra musolman no, tuáñra kafer niki? Duniyai yián mazé hók hotá hoóni fare bái, duniyai yián mazé hók hotá hoilé mottor héndilla ya. Nizor uore gar uore bari foribo héndilla ari. Ya ekkán. Buzí faijjó né? Cúkuriya goró Allar hañsé. Beci beci cúkuriya. Buzí faijjó né? Taile yián to ar ekkán dangor gura mikká ma hóbor né. Cúkuriya dua goró, beci gal sassaraile, sassare añçi no de, funde sassaraile, héndilla óde. Te étalla tuáñrare ekkaná goríyore yiántu, baade zibá niki uá, eçé uggúa solimma uá, zibá niki fuain, fuain dóroní solimma uggúa no accíl né, Kuala Lumpuror mazé, Ampangor mazé, ARSA goróddin beggún kafer en goillé, ítar abas fúni sóiya. Ítar hálot honílla óiye sóiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E foto amar ofo pulic or mazé dóri ore loi ainne ne, mui ham balai mazé ne, more jail ot di felen ne. Toi góror uzu ekka gori tui giya, aiyore, iya. O, buijjó né, ofo tore iyan buza damot diya, ofo to more pulic dóri fele haram aije, more jail ot loi zargoi, buijjó né? Toi dua hér goribi, cúndor tákibi. Aji, salam alaikum bái, keén asó, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Toi zibá uggúa Moulovi Solim hoilam dua, Alikinore gana fali goijjíl de, Kuala Lumpur zani fuato bát táki de, ibar killi faibar dóri pulice loi zargoi. Góror mazé, báiyore, hotá di beçai di diya. Fúni faijjó, zeddúr lamiba, héddur biziba. Honíkkare añára attack goittó saidde no, añára live proof daháidde tuáñrare. Tuáñra goródde koumolla zulúm or en goiddé. Tuáñra ziíne gorór, iín koumolla zulúm or. Tuáñra héçe meeting goríba, meeting goríbar agottú tuáñra manúic control gorí no faille, tuáñra meeting goittá golla, tuáñra meeting no furaité mottor, héntu buzóttu tuáñrar meeting no furaité manúic ókkole hoói aiyé. Buijjó né? Te étolla cúkuriya báiyain, ehón hók hotá hoóni fare, hók hotá hoilé bicí betala. Cúkuriya gorí bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala tuáñra beggúnore hás goríyore bála rakók. Ar mottor bóttu añárar Arkan Rohingya Salvation Army ziín asó, iínore mottor bóttu aros, hás gorí añára Rohingyar torfóttu, añára Rohingya supporter ziín asó, iínor torfóttu aros. Meherbani gorí tuáñra héndilla, hoda héen goilé mottor fen ten kúli no diyó. Hare hoóidde, Arkan Rohingya Salvation Army re hoóidde. Tuáñra ítarar loiyóre zindigir mazé tará tuáñrar loi milde faribo de. Tuáñra to tarár loi milde zana foribó. Buzí faijjó né? Há, ítara ziín hotá hoór, ziín zindabad hoór, híin tarár giya solaibólla zindabad hoór de. Híin Arkanor hók loibólla zindabad hoór de no. Nizor gán nize buzí sógoi, bábi sógoi. Hotá ki hoór de híin? Añára to honíkkare attack gorá no forer. Nam luwa no forer to. Dekó to añára duniyar muúntu, gotá hailla miting fúrai giyé goi, aijja miting fúrai no tore, gotá hailla mari di félaiye, gór ekkán dahá ene, ma iye siyasi de beça gór gán asé, baijjai taijjai, zor mazé mare cúnni alaiyóre bizar diye, héndilla ari. Te buzí faijjó, cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Hotá kom lagile nize fúniyóre ar gór báiyore foóñsai diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.